Hola, soy Jan Roth, diseñadora de modas, y hoy vamos a ver algo súper interesante que viene siendo un tipo de cuello que también se le llama chimenea, ¿ok? Y la verdad es que está súper interesante y lo estoy trazando el día de hoy porque lo vamos a ver mañana en clasecita, ¿sale? Les va a encantar, quédate aquí. Y vamos a tener nuestra plantilla delantera. Acá está A y acá está B. Sabemos que B a mi derecha, A a mi izquierda. La voy a pegar. Es el básico 1. No tiene mayor ciencia el básico 1. Ya está en el canal. ¿Sale? Entonces, si quieres este cuello, sale del básico 1. Claro, si vas a hacer la blusa completa, pues puedes hacer el básico que tú desees. Para nosotros, en el básico 1, este viene siendo el 6 y este viene siendo el 7. En el delantero, divídelo en tercias. Y en el trasero, este viene siendo el 6 y este viene siendo el 5. Divídelo en tercias. Fíjate bien, a diferencia de lo que comúnmente hacemos, está el cuello del delantero aquí, y el cuello del trasero está acá. Si se dieron cuenta, está atravesado, o sea, la sisa para un lado y el cuello para otro, o sea, no tiene nada que ver. Y otra de las cosas es que tampoco coincidirán las tercias, es decir, que le vamos a poner números, ¿sale? Después del 6 hacia AB, porque AB está acá de este lado, sería 30. Después de 30 hacia 7 sería 31. Y en el trasero vamos a ponerle número. De 6 hacia 5, 32. Y de 32 hacia 5, 33. ¿Sale? Entonces, curiosamente, el 33 trasero pega con 7. Es decir, la sisa de mi trasero está acá y mi cuello de mi delantero está acá. No te sorprendas, pégalo así, por favor. Todavía tengo cinta. Ahí está. Completamente salidos, no coinciden, va. Pero tú tranquila, no pasa nada. Disfruta el proceso, a lo mejor ya lo sabes hacer. Y si no, pues disfruta este proceso padrísimo. Ok, vamos a bajar del punto 8 hacia abajo 2.5 centímetros, que serán 35, ¿sale? Y del punto 7 hacia abajo igual 2.5 centímetros, que será 36. Vamos a hacerlo en unir con curvas lo que es el 34. Qué feo me quedó este número, por eso ni lo entiendo. El 34 con 35 en curva francesa, pero ya sabemos nosotros que primero escuadramos, ¿verdad? Ya lo sabemos. Primero escuadramos para que no nos quede feito. Y así. 34 con 35. Suavizamos. Quedó bonito. Bueno, más o menos. Y el punto 36 con el punto 34, lo que voy a hacer lo mismo, es cuadrarlo. Lo escuadro y lo formo. Ahí quedó. Ese va a ser nuestro nuevo cuello delantero y nuestro nuevo cuello trasero. Ando vigilando la cámara, ¿eh? Ok, entonces vamos a la línea 2. Esta es la línea 2 del trasero. Está aquí, este es el 2. Ay, ¿cómo le pongo 2 aquí? 2. Ay, qué feo quedó eso. Y el costado del trasero es 12. De la plantilla tienes que saber los básicos, si no, pues te vas a perder. De 12 hacia C, 5 centímetros, que será 37. Y de 2 hacia AB, porque AB sería ahora este lado, para el trasero AB es este. Y para el delantero es este.
Está medio confuso, está divertidísimo. A mí me encantan las cosas así. De 2 hacia AB, 4 centímetros, que será 38, ¿vale? Uy, entonces, vamos a unir, primero vamos a subir aquí más rápido. De 2 hacia hacia... Ay, es que está raro. Bueno, vamos a ponerle el número de aquí, que es nuestro número 3. De 2 hacia 3, sube 4 centímetros y únelo con 12 en una línea recta, que será 38. ¿Sale? No, es 39. 39. Perdón, me resbalé. Lo que vas a prolongar es 36 tocando 38 en una línea indefinida. Ahí está. Y lo mismo pasa 35 tocando 37 en una línea indefinida. ¿Sale? Ahí está. Creo que me pasé de línea, pero bueno, ni modos. El costado de mi trasero es el número 14. ¿Ok? De 14 hacia arriba, sube, bueno, vamos a unir una línea recta aquí para que no estemos batallando. Ahí está. Es la línea 3, ¿se acuerdan? Ahora sí. Vamos a poner el número aquí, que será 40, para que no nos perdamos. De 40 hacia arriba, 2 centímetros, que será 41. Y vas a unirlo con una línea recta subiendo de aquí para arriba 5 centímetros, que será 42. Y únelo con una línea recta. Ahí está. Y vamos a poner el número aquí, 43. A ver si se ve, porque si no yo no me estoy trabajando lo loqui. De 43 para 42 es más fácil. De 43 a 42 marca 1.5 centímetros. Lo voy a marcar así. 44 y fórmalo en una curva francesa. Ok, que quede claro, mis niñas, que eso dice la lección. Pero usted lo puede dejar más alto. Bueno, ya es bastante alto, es todo su largo detalle trasero. Usted lo puede dejar más alto o más curvo, es decir, más curvo, quitarle más curva aquí. Eso es lo que yo le estoy diciendo. Y vamos a prolongar la línea 39,12 tocando 37 y línea 38. Sale, ¿vale? Ahora se las voy a calcar. Aquí tenemos 2 cuellos. Está chido. Más rápido, mis niñas. Ay, no voy a ver ni más, ¿o sí? Pues ahí voy a intentarlo, porque yo quería que quedara el papel de otro color, porque si no luego ustedes no ven nada. Porque aquí ya empezaron las épocas de lluvia todos los días. Y pues resulta que siento que no se ve mucho. Entonces yo quería que quedara papelito cafecito. Bueno, a ver si miro, mis niñas. Este es este. Aquí. Este es este. Y aquí. Ahora voy a bajarlo y voy a ver si entra el otro. Son 2 cuellos. Ahí está. Entonces, uno es cuello chimenea, que para mí más bien, ¿saben a qué se parece? Al cuello tortuga, la verdad. Ahorita vamos a hablar un poquito de esto, a ver si nos da tiempo con el video, porque luego de repente en el video no puedo decir mucho porque me lo cortan, mis niñas, me lo cortan. Ay, quedó raro aquí.
Y está practiquísimo. Bueno, nada más porque está un poco confuso, pero este es el género doble, ¿verdad? ¿Se entiende? Este es el delantero y este es el trasero. ¿Sale? Otra vez género doble, el delantero y este es el trasero. Vamos a recortarlos. Bueno, lo que les quería yo comentar es de que está muy práctico este cuello. ¿Se acuerdan que les enseñé el cuello ruso? Bueno, pues este cuello igual puede bajar de la parte del escote para que no esté tan ahorcadito. Si lo bajamos 2.5, ¿se acuerdan que fue el número 35? Pero usted puede bajar más, no pasa nada, no pasa nada. O sea, es decir, se lo voy a poner con un plumoncillo por ahí. Usted puede bajar más e incluso bajar acá. Eso es decisión de usted, ¿sale? Experimente, no pasa nada. Todavía seguimos mucha gente en casita aprendiendo, aprovechando el tiempo. Y eso es muy bueno. O sea, experimentar, conocer, saber. Y este está súper práctico. Yo creo que este les va a gustar. Al rato este es el que van a querer andar haciendo. Entonces de aquí puede salir la capucha o cuello tortuga, pero se llama el cuello en la lección se llama cuello, chimenea y capucha. Este vendría siendo cuello, chimenea con capucha. Voy a taparlo con otra hoja. Oye, si lo pongo blanco de nada sirvió que tuviera yo otro color. Déjalo, pongo así. Sí, yo ando inventando, mis niñas, para que ustedes vean mejor la imagen. Si se dan cuenta, tiene el largo del talle trasero. Entonces, esto su delantero debe de quedar como una capucha, por eso te pide la lección que hagas una curva aquí. Cae todo esto hacia tu cuello, arrugado, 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 por eso se tiene que cortar el sesgo. Aquí lleva costuras, arrugado así. Te lo voy a dibujar para que entiendas cómo quedaría. Y no, queda nada más el arrugado. Vamos a ver. Te lo voy a dibujar aquí, en dos tiempos, o sea, en dos formas. A ver si me sale, mis niñas, ¿no? Entonces, queda así. Y aquí queda arrugado, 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 arrugado. El normal, el que no es largo. Y el que es largo, haz de cuenta que aquí está la cabeza de la niña, ¿verdad? Trae la capucha y le queda arrugado. Porque está bastante tubularcito. Entonces, al caer todo esto, pues se supone que esto debe de tapar. ¿Qué te puedo recomendar yo? Viene siendo la parte de atrás de la espalda, ¿no? De lo que es la cabeza. Si la persona está así de perfil. Ay, no me salió. Bueno, ya tiene rato que no dibujo. Si la persona está de perfil y la capucha cae aquí, ¿verdad? De perfil. Bueno, acá hay tela, ¿no? Yo te lo quiero poner como que no veas el costado, ¿no? Se le puede poner aquí una presillita porque aquí lleva una costura, ¿no? Aquí lleva una costurita. Acá no, acá es género doble. Le pones una presillita como las que ya te enseñé y pasas un elástico o algo para que la persona se lo agarre en forma de diadema y la capucha no se caiga, ¿sale? Y así puedas taparte las orejas porque aunque no viajo, sé lo que es frío, en la época de frío hace mucho frío y la capucha nunca se va a caer porque va a estar sujetada con un elástico por dentro o una tirita forrada con tela y elástico, como tú quieras, el acabado tú lo decides, pero aprovechas esta costura, pones la presillita por dentro, le pones la tirita que va a quedar agarrando la cabeza y ya no se va a caer tu capuchita. A esta capuchita, como es muy tapada,
vamos a suponer que le puedes poner el barbijo que les mostré, ¿se acuerdan? El que se confecciona por dentro con la misma prenda. Entonces ya traes tu barbijo, tu cubreboca y tu capuchita. Súper mega tapada. Espero les haya gustado. Está súper interesante. Yo me lo voy a hacer. No porque haga frío. Mérida no hace frío. Sino porque ya estoy entrenando con alguien. Entonces me voy a hacer esto con manga larga y todo para protegerme de la pandemia. Seguro que sí. Besitos, bendiciones, mis niñas. Échenle muchas ganas y ánimo. Dale like y comparte. Bye bye.